Ka hokona te whenua i tū ai te Kura Kōhine Māori o Turakina e Te Rūnanga o Ngāti Apa, Ngā Wairiki, ā, kai te whakatūria kētia he kāinga hou ki reira mō ngā ratonga hauora o te rohe. Nō te tau 2015 ka kati te kura i runga i ngā momo takanga pēnei i te pūtea me te ruarua o ngā ākonga. Kei a Leah Te Whata tēnei pūrongo. Ka hoatu rā ki tō koutou hea. Kua whakahokia ngā kī o te Kāreti o Tura. Kua koa a ngākau, te arikoa, te kite atu ai i te menemene i runga i ngā kānohi o te nuinga i tae mai. He rangi tino waka iraira tēnei mō mātou te iwi o Ngā Wairi ki Ngāti Apa. Mai rā anō ki a rātou. Ko te tikanga a tō mātou hāhi, riro whenua atu, hoki whenua mai. Nō nā tata nei te kura i whakatairanga ipurangi mō te 4.7 miriona tāra. I whakapāhotia te whakapae, ka whakatūria he whare ahuru mō te hunga manene ki te whenua. Tika kia tuku ngā mihi ki te tarati a Turakina Ngā Ara mō tā rātou.